Nyob zoo, nyob zoo na, hnub no peb tuaj mus ua teb na. Peb tuaj mus cog txiv laum quab xeeb na hnub no. Txiv laum quab xeeb. Kuv niam peb na. Koj ntes tau qaib no rau peb noj. Peb cov qaib peb cov zos ne, peb nyob kom qub zog na. Peb nyob xa mas na tej no. No mus rau sab tim ntug zos na, peb tsev nyob sab tim no, tsev nyob pawg lug li no nyob xa mas na, no yog peb lub qub zog. Peb tsis mus ces rov qab tuaj nyob ua haus nyob peb tej no. Tej liaj pw es tej teb pawg lug no na. Es hnub no peb yuav mus cog laum quab xeeb na. Tshav kub tes tsaus ntuj tsis los nag li. Mus tej no na. Nws mus lem dab tsi ntawm nej tsis tav lawm tod. Sab dhau. Mus pem phiab pais. No muab koj twb los. Tej no ces lawv laij no lawv yuav cog pob kws, pob qaib pob kws muag tej teb no. Nyuam qhuav laij tas tau ob hnub hnub no na. Tsis pem koj la. Mus cas nkaug vaj nkaug voog ua nej. Kuv niam peb tuaj mus ib co tuaj mus ntua teb nkej. Tej koj nuj laij, ntshe nuj laij nuj thiab ntuas. Nag hmo. Ib co mus nrog teb tag, ib co ua ntej nrog teb peb nrog qab. Tshav kub ntuj tsis los nag lam mus cog pov rau hauv seb hnub twg mam los nag mam tuaj. No ib pliag peb mus txog nram teb mam li thaij rau nej sawv rov qab saib. Hnub no ces peb twb tuaj cog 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 tau npaum no na. Cog peb noj su ntawm pob ntoo no tshav kub tas zog. Peb tsev ntoo los txhos li no ces noj su no, cov no peb twb noj su tag yom. Puag tim no yog tus niam laus li na, noj su nram tsev ntawm no. Tshav kub kub ces lawv tsis pub tsis tau tawm tuaj ua teb. Peb cog, peb yuav cog tej no puag pem no, peb cog tau dab tsi. Tam no yog 1 moos, tshav kub tas zog ntuj ib nyuag ntxoo zog no ib pliag ces tshav kub npaum qub. Dub, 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 dub tawv los tseem pw tsho thiab. Tu siab teb. Cog ces cog no. Ib yam tias kuv nyob pem no, kuv nyob rawv pem no ces. Cog siab cog no, cog los pob xeeb ces cog sib nruj deb no. Dub. Hnub no los yeej tuaj teb li, nqab no. Ua teb ib hnub ib hnub ib hnub. Tshav kub no los yeej teb ib hnub. Ua teb no. Tag nrho peb tsev neeg. Ab, cov tu siab luaj ne. Puas sab ne? Dub. Sab, sab tshaj plaws li, tab sis mas lam. Tsis ua teb ces maj maj cem. Tsis ua teb ua. Nyob me npaub lawv tsaug zog tag os. Tshav kub tiag li tam no ces nyuaj qaij mus sab tim no lawm. Ua teb ua teb no xwb peb. Nws ib tug khawb ib tug to los yeej tau. Nws ntxuav tias los hluav teb peb yom. Lub koj tsis ntoo kaus mom a. Lub tawv tsis puas xim li ces tsis ntoo li. Ci ci tag. Cov dub li qub lawm. Dua tuaj pem no. Puas nyuam koj khawb los koj meb rau los? Ho peb ces xob khawb, kuv rau kuam nkawd rau. Ha, peb lub, ob lub peb lub. Peb twb ua tas. Ces tsis tau. Nej ua tsi os? Hu laum pob xeeb no yom? Cog laum pob xeeb. Ua tsis tsaus ntuj es. Peb cog txiv laum pob xeeb os, peb cog sib nrug deb no. No peb pom kev os. Cog txiv laum pob xeeb, peb cog puag pem ho tus niam laus lawv cog nrab nram no. Laum pob xeeb, peb cog, peb cog puag pem no ces peb cog nto peb so, peb tseem rov qab cog dua tab sis mas saib lawv cog no. Cog no, neb rau, tab sis neb rau tsawg lub? Rau peb lub, ob lub ib yam peb los? Tej thaum nruab ntsuaj cog rau nplej los faus kiag na peb. Tab sis txhob pub cov laus pom, cov laus yeej tsis yws. Nws nkees khaws ces poob npaum cas ua npaum ntawd. No cog, hnub nej cog puas tas ib hnab? Peb qhov peb cog tsaus ntuj seb puas tas. Kuv niam lawv tuaj twb tuaj nthuav qos lig thiab. Peb cog tuab li no na lawv puas xeeb. Xov tooj tsis tshua thaij dab zoo heev. Sab pog nyaum, sab los tsis sab? Sab los. Ces pog nyaum li tsis tau tua li yom? Ib leeg ob hnab, ib leeg ob hnab. Loo no los ib leeg ob hnab xyov. Niam tais zab cem hais tias peb mas niam coob coob leej mas tsis npaum li, nej mas peb tub nkeeg nej mas ib leeg ob hnab, ib leeg ob hnab. Haus cua peb, Tej no, nag hmo peb nyuam qhuav tuaj tua tshuaj tag nrho tej no tab sis mas nroj tsis tuag zoo li tej no. Qhov pem peb cog pem ces tuag zoo zog. Yeej paub tias peb nkees zog ntshe yeej tua zoo zog. No ces nej nquag zog ces yeej tua tsis zoo heev li. Noj tsis liab thiab no tua tag mas, cog tag mas ntshe tig loo nthuav lawm. Cog sib kiag ib pliag, cog tuab kiag ib pliag ces neb ces tshav kub kub es chim chim siab. Tam no ces hab yom. Tsis txawj tau dig no, rau ces khawb tsis tshua yus khawb yus cog yus. Dub pem ntawd thiab. Kuv nyuam ua thaij no ces pom tais cua thiab pom a. Tais cua tias no thaij tso tais cua thiaj li pom peb ua no, peb mus ua teb tej, peb ua ub ua no tej. Nyoom thiab Hmoob, nyoom thiab Sua lawm no. Leej twg yuav ces tuaj mus yuav. Nto zoo ua nyab, zoo ua nyab, yuav ces tuaj yuav nquag nquag tas zog. Lub caij yuav txiv es yuav tau poj niam free ces lub caij no na. Tam seb niag poj nyoom no cog seb niag poj nyoom no ya saum ntsug tuag ntev lawm. Poj nyoom, poj nyoom txiv koj ntsej muag tuaj koj puas zoo nkauj? Txawv nkig nkaus tus xaws sab nrad xyov li tuaj nkaus tus mos hlub nrad siab li siab. Me nyuam yaus no mas siab tshaj plaws me nyuam yaus no na. Dub tau koj. Nyob twj mas kuv kaus mom khwb twb yuav tshav kub kub lawm. No khawb no khawb tag mam li rau nkees ces khawb tag mam li rau. Khawb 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 tag ces mam li rau rau mus xaus rau khawb tau lawm. Yog cog ib cim mob mob duav ces yus ua yus no. Tshiab tshiab no, no ib pliag pom tshiab. Tej teb ntsia mas nkees ntau. Hmoob, Hmoob lub neej mas nkees tiag tiag, tej niag rooj pob zeb no xyov pheej muab hlib muab thob ua dab tsi li os. No peb tseem cog no yeej tsis tau tas li, tag kis, tag kis ib hnub ntxiv nag kis ho thiaj tas ho. Cov no ces ntshe cog ntev thiaj tas. Plaub tsib hnub saum no thiaj tas, tshuav ib txhia twb tsis tau nthua tsis tau tua tshuaj li, tej ntsuab xiab tsis tau tua tshuaj, tsis cog. Tseem cog tej ntsuab xiab. Nkees nthua nthua tas los, nthua tua tshuaj los yeej tsis tuag li thiab. Niag liab ntxub dhau. Me nyuam yaus ces ua teb ua teb pliag ces los ua si no cas me nyuam yaus. Me nyuam yaus, lub peb yuav mus ua teb. No na, tag kis peb tseem rov qab tuaj cog los. Hnub no ces cog li no, tag kis tseem rov qab tuaj cog los, mam li thaij rau nej saib dua na. Lub, koj ntsia no tiag.